batuk, untuk obat batuk itu udah susah. Vitamin juga itu paling kita dapat dari PBF itu cuman dua gitu, jadi nggak semua, nggak kayak dulu lagi. Kalau dulu bisa order banyak, sekarang nggak bisa. Vitamin yang ada zincnya yang penting. Oh, kayak C, D. Nah, C, D, terus vitamin kompleks yang ada zinc gitu susah. Sulit ya Pak? Sulit. Cuman datangnya nggak banyak datang gitu ya. loh, cuman paling berapa kotak. Iya, Terbatas lah ya. terbatas. Mungkin di orang juga dibagi. Itu apa saja sih? Paracetamol, vitamin C, vitamin D. Kita sama harganya, nggak ada Harga naikin normal barang ya? ya. Kayak obat batuk pilek gitu ya, kayak paratusin ini udah mulai susah tuh paratusin. Oh, udah mulai susah. Obat Iya. batuk lah mungkin obat Obat batuk batuk tablet, pilek. obat tablet sama sirup. Sama OBH, OBH udah agak mulai susah dari distributornya. sama Peak Formula.